Langleter, nou kot Stonehenge. Sa, li ankor enn mister, enn sirpriz pou boukou dimoun. Boukou dimoun pe vinn get li zis kom enn vizit, sinpleman, pa konn listwar e so kreasion. Bon, les mo explik ou kreasion e listwar, sa fabrike, forme par bann sivilizasion dravidien. Se sa ki zot apel bann druid alepok, ena plizier nom ki zot met li, se bann sivilizasion dravidien. Bon, la ou poz lakestion, get sa bann ros la, e so bann konstriksion, kouma finn fer sa alepok, kot milie de milie dane, kouma inn kapav vinn fer sa? Alor la ki ou realize, pou fer sa, li pa ordiner, e pa bann dimoun ordiner, pa bann ninport kisannla ki finn fer enn zafer parey. Setadir bann dimoun ki ena gran pouvwar, gran kapasite par led bann extrateres. Boukou dimoun ki kapav pa krwar li, ou le ou pa le, li existe, li vre, parski ena boukou bann lezot formasion ki vini pou kas kondision dan lespri dimoun. Me se li exakteman, se bann kreasion bien alepok. Premie sivilizasion ki existe, ki ena boukou de lintelizans avek lespri, se bann dravidien alepok. E la, sa ki fer ti rann sa, kanalizasion lenerzi ver le sistem. Alor, kanaliz lenerzi. Ena bann zour kan ou vinn la, ou trouv tou sa bann planet la, bann planet ki vremem rasanble, e le 14 avril sirtou, e le 21 desam, ena bann zour kot ou trouv bann alignman paret bien isi. Ou kone, mintnan, aster la, li nepli ena sa kantite lenerzi ki nou dir kouma la, li dorman lenerzi la. Apre sivilizasion dravidien, ena bann lezot sivilizasion ki preokip sa e ki mal servi li osi. E kan zot finn mal servi li, setadir zot finn detrir boukou bann lenerzi. E sirtou pena bann dimoun ki pou aktiv sa lenerzi la isi. Setadir, kan enn lenerzi aktive par ena kelkin, bann met ki ena bel pouvwar, a se moman la, ena lenerzi. Me kan lenerzi la pa aktive, dimoun vinn get li zis kom pou touris. Alepok, kan mo ti pe vinn la, li ti bien mos, dimoun pa ti ankor konn sa plas la. Enn sertin dimoun ti pe vini, li pa ti ankor enn grandioz. Aster la, kan ou rant la, ena enn tiket a peye, li bare, ena fencing, tousala, ou pa gagn drwa pre. Me alepok, pa ti konn telman so valer, dimoun ti pe al depi laba. Enn ti protez sa bann ros la osi, dimoun ti pe abim li. Mintnan, dimoun dousman, dousman pe konn li, me pa pe konn so vre. Zot pe fini par kone. Bann arkeolog pe fini par dir ki ena enn sertin kiksoz ladan, ti ena enn rezon ki inn rann sa, pa pou nanye finn rann sa, inn rann sa avek enn lespri for. Me selman zot kone ti enn lapis aterisaz pou bann veso. Anba la, ena enn lot koumsa, ena tou so bann teknolozi alepok. E mo ti dir sa, premie dimoun, momem, mo ti dir sa an, mo krwar 92, mo ti dir sa. Mintnan, aster ou trouve bann arkeolog, bann siantis inn dekouver ki existe enn, me zot pankor kone kot pou pase. E nou, nou kone kot bizin pase pou rant anba ladan. Sa, se so bann aktivite, tou bann aktivite ti pas la. Alor, li ti reprezant enn lantern, kouma aster ou pe gagn wifi, ou pe gagn boukou bann teknolozi. E sa teknolozi lontan la, ti bann teknolozi boukou pli avanse e ti fasil kanaliz lenerzi. E zot ti pe servi bann sistem pou fer kominikasion. Tou kominikasion ti pe fer koumsa. Kan ou get sa bann konstriksion la, li pa ordiner kan ou trouve sa bann pwa ki ena la, e fason ki inn instal li. Zordi, boukou dimoun inn bizin sa bann ros la alepok, kot dimoun pa ti ankor protez sa, zot ti pe pran sa bann ros la, zot ti pe taye, fer kiksoz. Parski enn ros, apel la granit. Sa bann ros granit la, bann ros ki mistik. E li kapav gard lenerzi. E ou kapav met boukou lenerzi. Alor, sa bann plas la, zordi, kouma mo dir ou, li vinn enn plas touristik, me sinon, enn bann plas kot ou vinn fer bann wish. E kan ou vinn fer bann wish, e li realize. Enn plas kot ou vinn absorb lenerzi. Enn plas kot ou asiz omilie ladan, e ou vini pou fer bann meditasion, bann konsantrasion. Ou amenn boukou lenerzi, ou vini. Mo pa pou tro tarde avek ou dan sa plas la, parski ena boukou viziter, ena boukou dimoun ki pe gete. Enn landrwa kot boukou dimoun ki konn li vini aster la. E E dousman, dousman, dimoun pou konn li dan so vre sans. Enn plas kot ena boukou lenerzi, gagn lenerzi, koumsa dan lemond ena plizier. Nou ena 365 koumsa. E sa, se enn fason kot kan mo vinn la, mo aktiv li e boukou dimoun vinn sers lenerzi. E tre biento dan Moris osi, nou pou ena enn parey koumsa. Me li pa bizin exakteman enn vortex. Deza ena sa vortex la, kot mo bouze, enn vortex, me ou pou gagn li enn plas spesial kot ou pa vinn pou enn vortex e ou kapav fer ou bann. Mersi pou pas enn ti moman avek mwa an Angleter, e kan mo retrouv enn lot vortex, mo pou revinn an live.